2018 шықәса рзы Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы ирылаган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Уи иахьынӡаҿыз ашкол ииаган Аҟәатәи лабарадатәи ашкол ахь. Аиҭашьақәыргылара знапы алаку Аԥсны аргылара ахаҭарнак иажәақәа рыла, ари апроект иақәхарџьхоит 140 миллион мааҭ рҿынӡа. Работы планируем закончить к концу этого года. И там пусконаладочные работы будут произведены в январе 17-го года. Аибашьра еилгеижьҭеи ари ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Ашкол аҭагылазаашьа даараӡа угәы ихьнашьыртә иҟан. Аҵаратә процесс анагӡаразы шьаҭанкыла зегь ԥсахтәхеит. Аҭуанқәеи аҭӡамцқәеи нарымаркны адәахьтәи ахаҿра аҿынӡа. Аусурақәа мҩаԥысуеит ишьақәгылоу аплан инақәыршәаны. Уадаҩрақәак цәырҵуазаргьы ианаамҭоу иаԥырхуеит. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭазы. Работы прерывались, они были прерваны у нас где-то в сентябре 14-го года и возобновились в мае текущего года. У нас существует план, который предоставила нам Москва. Мы согласно плану двигаемся, не срывая его. Всё у нас будет, как бы, к концу года будут все работы сданы. Воронов ихьӡ зху абжьаратә школ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь, иаднакылар алшоит 200 инареиҳаны аҵаҩцәа. Араҟа иҟалоит аԥсуеи аурыси секторқәа. Иаарласны ари ашкол аҵаҩцәа ироуеит алшара еиҭарҿыцу ашкол аҿы рҵара ацҵара.